Tau. Lawv kuj tab tom muaj ib co tshuaj coj kho mob na. Cov tshuaj no yog tshuaj qhua dlej, cov tuab neeg kws qhuav cev dlaj dlaj lossis qhuav roj qhuav ntshav lawm ces muab cov tshuaj no coj mus rhaub haus es ntxwv roj ntxwv ntshav ntxwv dlog zug tuaj na. Yog quas puj mas muab cov no haus tas mas nws ua tau quas puj tuaj hab, muaj zug tuaj na. Kuv tab tom txhem tshuaj no rau ib tug ntxhais, nws mob mob es nws qhuav roj qhuav dlej qhuav ntshav lawm, ua rau tej tes taw los loov hab caus caus yaum hab, ua rau nws tsis muaj zug li. Kuv tab tom txhem cov no rau nws coj mus haus. Cov no yog ib yam tshuaj qhua dlej na, nws kam rau xya yam lub ib them na. Qhia dlua suav dlawg kuv nyob nyob muaj sij hawm kuv mam qhia cov tshuaj rau mej na. Nej ua tub saib cov no yog ib yam tshuaj tseem ceeb heev li. Kuv twb qhua ntau tug zoo lawm, cov kws txiv neej quas puj los cov kws tsis muaj zug hlo li qhuav ntshav lawm, qhuav dlej lawm ces kuv muab cov no coj txhab dlej. Txhab dlej tas ces mam muab cov tshuaj tsawg qaib noj ces noj ib tug ob tug qaib ces nws cia li muaj zug na, rog li qub tuaj na. Nyob nyob muaj sij hawm no ces kuv ho muab qhia rau suav dlawg na. Tshuaj tseem ceeb ho muaj ib txhia hais tias muaj mob tes mus tim tsev tshuaj xwb es tsis yuav tshuaj ntsuab no, tab sis kuv qhia mej tias mus tim tsev tshuaj tej tshuaj dlawb los kuv puav leej muab tshuaj ntsuab hluas ua na. Muaj ib co puab muab maiv zum, muab cub es yuav cov fws xwb coj lug ua tshuaj tseeb. Ho ib co tes tej tshuaj dlub tej puav leej yog tshuaj ntsuab, puab muab maiv zum lug coj lug ua tag nrho puav leej tab puab muab ntau ntau yam lug sib tim. Es nws muaj zug heev ne, hais tias yuav noj mov mam noj tshuaj tsam yuam kev no na. Ces tshuaj tib xeeb mas yog puab tim ntau ntau yam ces nws noj li hov ces nws yuam kev tuaj ces cov tshuaj muaj zug lawm es ho yuav puas noj mov ib tsam yuam kev es tiv tsis tau. Ho peb muab tshuaj ntsuab ces peb muab ib yam ib yam xwb ces nws tsis tim ntau. Ces koj txawm yog tsis noj mov los koj haus li yuav tsis ntshai na. Tshuaj ntsuab los yeej los zoo heev na. Cov no kuv twb pab ntau tug zoo na, es hais no rau peb suav dlawg, cov kwv tij neej tsa leej twg xav yuav cheem tsum no los ho noog na, ho noog kuv yeej pab tau na. Hais li rau suav dlawg xwb na. Koj nqa nab, nqa nab ces muab ntim lub nab. Cov no yog tshuaj ntxuav caus yaum, ntxuav tes taw txiag txiag lawm. Cov no peb yam hab. Cov no ib pob ua ib lauj kaub, ua peb yam rhaub xwb. Koj haus tas no ces koj muab yam, cov no haus kiag xwb, cov no haus kiag xwb. Koj muab rhaub haus, rhaub haus puas tsuag tsuag li. Ib pob no mas txaus koj haus li peb plaub hnub li na. Koj haus tsuag rau, haus tsuag ces mam muab tso tseg rau koj rhaub dlua ib pob haus. Ib hnub haus peb zaug yeej tau mas. Tag kis haus, tav su haus, tsaus ntuj haus. Ces ib pob no mas koj yuav raug haus li peb hnub tej mas nws thiaj tsuag na. Tsaug kiag ua ib zaug rhaub ua ib lauj kaub haus. Rhaub lauj kaub haus cov no no ces koj coj mus ntxuav ces koj muab koj muab peb yam no, peb yam no ces koj muab qee ib yam ntxiv. Cov no hab, cov no hab, cov no, tshuav ib yam tsis muaj tuag tas lawm. Tsis tau ces nws muab peb yam no ntxuav cov no mas caus yaum na. Cov no mas yog caus yaum mas muab cov no coj lug tseem coj lug zawm suab caus yaum, ces muab cov no zawm tau. Ho cov kws tes taw qheb tas muab cov no na, cov no coj ntxuav, coj ntxuav cov no zaws tso, muab zaws kiag kiag tso ces yeej tau lawm. Tus no mas yog laus ntug, tus no ntxuav cov kws txeg txeg kws nplaum nplaum. Qee ib yam ib ntsis ib yam ib ntsis. Coj lus rhaub koj txhob rhaub tej lauj kaub, koj rhaub tej lauj kaub ces koj muab ntxuav ntxuav ces cov koj ntxuav lawm mas koj txhob muab hliv rau hauv na. Ntxuav ces muab pov tseg es cia laub me ntsis ntxuav tag ces cov kws koj twb ntxuav ces pov tseg koj tseg cov lauj kaub cia ntxuav. Rhaub mus npau li os. Tub so mam ntxuav. Ntxuav tas ces koj muab pheej cov yaum thiab koj zaws peg hauv caug no, zaws no rau nrag ces koj tuav koob no taub teg taub taw no. Tas ces no ib zeg xwb, no ib zeg tag ces tau lawm. Yog koj tsis no los mas tej zaum koj ntxuav tas mas cia twv mob tej no na, mob tej cov taw tej no tej no tuaj na. Qab mas tsuav tsis mob mas tsis no los. Cov no mas nyob ntawm koj xwb, ua tsawg zeg li yeej tau. Rhaub lauj kaub luj kom txaus ntxuav koj los ces ntxuav hlawv thoob plaws cia os. Tsis yog ntxuav pes taw xwb os. Ntxuav thoob plaws ib ce huv huv li. Nim no tshav tshav ntuj, xyoo no tshav tshav ntuj, tshuaj tuag tas lawm. Kuv tsob los nrug los tuag tsob ne, kuv cov tsav no los tuag nyias nyias hlav tub nyo xwb. Nim no tsis muaj tshuaj, khu yeej txeem muab yeej txeem lawm, hlav tsis yeej li na. Hauv cov no tas no ces cov no mus ntxuav, cov no mas txhab dlej xwb. Koj haus cov no tas mas tshuav cov qos qos thiab tsis tau muab thiab. Koj niam muab lub nab yeej pwm tau mus tsuab nyuag qhov saud, muab tso lub kawm. Kuv tus tsev muab cov rhaub haus mas, koj twb haus cov hov es haus yog hum nyob nyuag zog ces rhaub cov haus twb tau. Los muab cov sau es haus tas cov ces muaj roj tshav koj tom qab, seb tus mob lub plab mus mus los yog ces muaj zus zog thiab nws lub plab tsis tshoom lauj no ces haus cov no tas tsis tshoom lauj no ces cia li xwb. Ho yog lub plab pheej tshoom thiab lauj no ces mam muab cov kws koj haus nkees nkees hov. Haus tas huv los, ib tsis haus tas cov no mas rov qab tuaj na. Tuaj mas kuv muab cov tsawg qaib noj na. Tsawg qaib noj tas mas mam rov qab muab cov coj lus. Yog tias ib hnub haus ib lauj kaub haus kom tsuag txhab peb zaug deb. Txhab, koj haus tsuag, haus koj rhaub tsau tej lauj kaub hab. Koj tsau ib zag kom nws muaj li ib ntim ob ntim li mas koj haus tas mas koj rov qab txhab rau, rov laub dlej rau, rov rhaub, rhaub mus npau rov haus, haus txug thaum koj rhaub cov kua no nws tsis nyeem lawm ntsheb ntsheb lawm ces tsis qab tshuaj ces cia mas. Cia tias koj muab pov tseg, thaum muab tej phuam tshuaj pov ntawm tej tsuj na, koj muab tso rau tej pob ntoo tej chaw siab tej xwb. Tshuaj mas koj siv mas koj yuav tsum saib cov tshuaj puas tseem ceeb muaj nqis. Nws txhais puab haus tag qhwv tag ces ua nte ntawm tej qaib yuav tsuj npua tsuj tuab neeg tsuj los xwb no ces nws saib cov tshuaj tsis tseem ceeb na, muaj nqis. Thiab yog muab tso rau nws tej qaib fab fab raug no ces tom qab no koj fab mob no na, nws tus mob pheej tsis tu qab na. Khuam tej pob ntoo xwb na, khuam tej pob ntoo tej chaw siab xwb, tus qaib npua txhob tsuj tsuj uas fab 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 na. Ntsoov cov no yog haus xwb os. Haus mas ntshe haus txog 30 rau 30 tag. Thau tsheb tej xwb, ib hnub haus peb zaug mas koj haus tag cov no mas koj muaj zug koj plhu tsheb hlo lawm mas. Plhu tsheb hlo lawm mas nws mam tuaj muab tsawg qaib noj, tsawg qaib noj tag ces kuv rov qab muab ib co rau koj coj mus hlab koj ntxhais haus tag thiab ces no koj ua tau qhov puj na. Thaum no ua li hov tuaj mas yuav tsis tag npaum no koj niam koj. Cov no me nyuam mas tsis siv ne. Siv cov niam mob laus, mob luj mob leeg, mob laus es mob lawv leeg rau ntshav tsis zoo xwb na. Cov no yog mob cov niam raug no los siv cov no xwb. Cov no kab nws kam xya yam thiab ne. Xya yam thiab kuv qhia ib hnub kuv yos ib hnub thiab li. Tau qhov no. Haus cov ko tas koj tuaj haus hauv cov no ces xyov saib puas tseem lub plab puas tug zog lawm, tsis tug no koj rov qab rhaub cov no ib los koj haus los tau, tsis rhaub los koj haus cov no tag. Lub plab tseem rhe rhe tshwm tshwm no mam li haus cov no, ho yog tsis tshoov lub plab tug zog no ces koj rhaub cov no haus tas haus tas huv koj nug koj tus mob pheej tsis pheej puv mam haus lub tau. Ntsoov ntsoov na, ntsoov ntsoov na, cov no rhaub haus xwb na. Ib peg no ua ib zes rhaub na. Nyob tsis tau mas tsis rhaub tau. Koj rhaub kuv mus npau li, kwv lam li sib rau keeb los 10 keeb li mam tsawg. Tsawg ces koj muab cia kuv laj zog koj li tiv haus ces koj ib zes haus ib ntim li os. Tsis yog haus tej nyuam qab ntim xwb, ib zes haus ib ntim li ntag. Haus li ib hnub haus peb zes li ces ib pob no ces tej zes twb dhau koj peb hnub lawm. Ces koj haus tag cov no ces haus tag cov no mas hab ntxuav tag cov no mas rov qab tuaj. Rov tuaj mas kuv mam muab ib co tshuaj tsog kab noj hab. Cov ces tso kiag lauj kaub ntxuav, cov tsis haus. Mam muab pob ib co tshuaj tsog qaib noj tas seb. Tsis tau. Haus cov no tag mas nrhiav tshuaj tsog qaib noj. Tshuaj tsog qaib noj mas twb tsis muaj hab, nyuaj tshaj hab. Tshuaj tsog qaib noj mas tes yuav tau txhua tsis tau hab na, yuav mus puag pem toj siab mas nws li muaj txhua hab. Ntawm no mas tam sim no kuv twb nrhiav tsis tau lawm. Es cia kuv mam li nrhiav seb cov ua, es coj cov no mus haus xwb. Tshuav cov qhwv plab hab, cov qhwv plab mas koj nyob qho los no mas ib pob qhwv ob hnub twb tau, peb hnub twb tau. Tsuav yog nws tsis nkig, ces nws qhwv nws li tau, tab sis yog koj ntxuav tshuaj ntawd koj ntxuav tag ces koj ntxuav tas koj yuav raug hle hab, ces mam tsoo dlua tshab qhwv twb tau. Tsuav yog koj qhwv koj lub plab tsis tshoom tsis the lawm ces cia no mas. Tsuav yog tsis the lawm mas. Tsuav yog koj qhwv ib ob pob koj lub plab tug zog ces koj haus cov tshuaj no tas hab, the no ces koj rov haus cov no dua ces yog no nws tug li los. Tshuav cov qhwv kuv twb tsis tau muab lug hab. Txhob muab tsis zoo nws, txhob muab cov no tim os. Cov no nws muaj nws ib yam na. Koj haus cov mas haus cov hov xwb, cov koj twb rhaub cov ko mas haus cov ko kuj tsuas. Koj ntshav qij qhuav them ces muab cov no rhaub haus mas tsuas lub plab nyob nyog ces muab cov rhaub haus haus tas no ces tsis tus ces mam haus cov no. Muab mas kuv yuav tau muab kuas txaus koj siv dhau tsheb mus es mam tau tuaj muab xwb. Muab tej tug kuv muab puab haus tuab lauj kaub xwb twb zoo mas. Tsuav yog nyob nyog ces kuv lam tawm xeb xya yim cuaj kaum ces mam tuaj. 30 kuv tsis tshua xav muab hab, kuv ib xyoos lub 30 mas tsis tau nyob kiag li mas pheej khu mas thaum twg kab lub xyoo ko koj khu mas noj tseb ko mas dhau mas tsis khu mas tsis khu li, khu mas khu ib tug ob tug peb tug ib pawg pawg li no ces ua rau kuv nyuaj li. Es kuv xav tias 30 mas kheev lam tsum tau no ces cia tsum dhau tseb mam khu xwb. Kuv twb xav li ho hnub kuv thiaj cug cov na, ho ib yam kawm rau zeb. Ces yog tej tug lub sij hawm tsum no los ces muab tsev xwb txhob mus ntav qhov zoov na kuv. Koj nyiam hum mas cov no haus tag yeej hum li los tshuaj mas yog muab tshuaj tsog qaib noj hab muab. Ntxuav kom tsuag li tsis muaj tshuaj rau koj ntxuav tsuag tsuag li. Tsaus ntuj tag kis ntxuav, yog tag kis koj tsis txheej no ces tsaus ntuj mam ntxuav tub tau, ib hmos li ntxuav tub tau, yog zoo mas hmo tag kis puav leej ntxuav. Tab sis tsis ntxuav. Cov tom qab ntxuav tag mas kuam rau tes rau taw. Kuam no kuam tsis kuam tub tau, tsuas yog tsis hnov mob tej yam tej yam xwb ces tsis kuam tsis tau. No kuam mas yog koj ntxuav txoj tas twv rau yus tej yam tej yam taw, twv tsam tuaj kuam no kuam tes tas. Tam sim no kuv tab tom tum tshuaj rau coj khu mob es suav dlawg saib tau kum tau li no, kuv tseem yeej mus muab tshuaj, tseem mus muab tshuaj hab. Muaj leej twg cheem tsum tej tshuaj qhuav dlej no los ho sib tham na, ho sib tham ho pab rau suav dlawg li ntawd.